Drodzy Państwo, teraz piosenka wyjątkowa, wyjątkowa dla mnie, ponieważ napisałem ją rok po śmierci mojego przyjaciela, który w 2007 roku zginął w wypadku samochodowym. I tak się składa, że dzisiaj mamy 1 listopada, a więc święto wszystkich tych, którzy odeszli. Dlatego śmielam się tę piosenkę im dedykować i zaśpiewać Państwu. Epitafium dla przyjaciela. Śpiewam tę piosenkę przyjacielu. Może ją usłyszysz, może nie. My żyjemy, ty dotarłeś już do celu. Do wieczności lub do pustki, któż to wie? Dawno temu chciałeś poznać przeznaczenie. Czy nie lepiej żyć, nie wiedząc nic? Więc tak żyłeś, jakby od niechcenia. Ale może tak należy właśnie żyć. Śpiewam tę piosenkę, co rozbrzmiewa w świecie, w którym ciebie nie ma już. Pokochałeś więc na zawsze błękit nieba i milczące, pełno krwiste piękno róż. Pocałunków płatki, potem kolce rozstań. Czy nie lepiej żyć, po cichu drwiąc? I marzyłeś, aby droga była prosta, rozświetlana przez tysiące pięknych słońc. Świeci słońce. Śpiewam tę piosenkę, pada deszcz. Widzę ciebie gdzieś na horyzoncie. Lecz horyzont przecież nieuchwytny jest. Przemijają jak co roku pory roku. W rytmie maszeruje każdy z nas. Był kresu wieczny znaleźć spokój, a po drodze opowiedzieć swoją baśń. Śpiewam tę piosenkę, która kwitnie, choć się karmi wspomnieniami dawnych dni. Lecz was przede mną biją serca żywym rytmem. Przyjacielu, czy je słyszysz, szepnij mi. I naiwnie wierzę, że się znów spotkamy. Czy nie lepiej śnić naiwne sny, kiedy przyjdzie na mnie czas nieubłagany? Wtedy dotrę tam, gdzie teraz jesteś ty.